は右側です。地下鉄丸ノ内線は小野井間です。The next station is Ogikubo. The doors on the right side will open. Please change it for the Marunouchi subway line. 次は西荻窪、西荻窪。お出口は右側です。The next station is 西荻窪。The doors on the right side will open. 次は吉祥寺、吉祥寺。お出口は右側です。京王井の頭線は小野井間です。The next station is 吉祥寺。The doors on the right side will open. Please change it for the京王井の頭line. 次
三鷹駅に到着いたしますと回送電車となります。引き続きのご乗車はできません。ご注意ください。1番線ドア閉まります。ご注意ください。1番線ドア閉まります。